Maniitsumi nutaamik meeqqanut atuarfiliortoqassanngilaq. Taama Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortat ullumi ataatsimiimmata amerlanerussuteqartut isumaqatigiipput. Assorujussuaq makatsiarpoq. Tassa uggornaraluartumik amerlanerussuteqartut taanna siunnersuuterput itigartippaat atuarfillu taanna atuarfitoqannguarput nutarterneqaannassasoq. Sisamanngornermi oktoberip 26-ani TV-kkut nutaarsiassiinissarput piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeraq oqummik eqqugaaqqasoq iluarsartuunnagu kommuni nutaarluinnarmik atuarfiliortariaqartoq Naleqqap kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitai siunnersuuteqarput. Maniitsumi atuarfeqarnikkut inissisimaneq akunnerni marlunni oqallisigereerlugu kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangerpaat nutaamik atuarfiliortoqarani atuarfik iluarsartuunneqassasoq. Taamaalilluni immikkoortoq siullinngortinneqassaaq taanna. Qeqqata kommunalbestyrelsiata ataatsimiinnerani oqaluuserisassani ilaanngikkaluartoq Naleqqameersut siunnersuutigaat atuarfik Kilaaseeqqap oqoqalersimasup suliarineqarnissaa unitseriarlugu nutaarluinnarmik atuarfiliortoqassasoq. Taamaaliunngikkutta Naleqqaminngaanniit isumaqaratta Maniitsormiorpaaluit illoqarfinnut allanut nuussasut atuarfik peqqinnanngitsoq meeqqaminnut neriortikkusunnginnamikku. Aamma ilinniartitsisut allat kitsoarnissaa taanna annilaangatigigatsigu. Taamaattumik Naleqqaminngaanniit siunnersuutigaluarparput nutaavimmik atuarfiliortoqassasoq Maniitsumi. Nutaavissuarmik atuarfiliussagaluarutta taava oqaluttuunneqarpugut 250 millionit tungaanut akeqarsinnaasoq, taavalu taassuma saniatigut Kilaaseeqqap isaterneqarnissaanut aamma 12 millionit pisariaqartinneqassasut, taamaalilluni tassa 260 millionit aningaasartuutigineqassapput nutaavissuarmik atuarfiliussagaluarutta. Naleqqameersut aamma siunnersuutigigaluarpaat nutaamik atuarfiliortoqarsinnaaqqilaarlugu kommuni aningaasanik atorniartariaqartoq. Aningaasat amigaatigisagut attartoraluarutigilluunniit avataaninngaanniit attartukkagut aamma missingersuutitsinninngaanniit akilersortussaavagut, taavalu taamaasiussagaluarutta suliniutinut allanut imaluunniit inoqarfinni allani sanaartornissanut imaluunniit Maniitsumi aamma ukiuni qaninnerni meeqqeriviit nutaamik taarserneqarnissaat pisariaqartinneqarput. Taava attartussagaluarutta taava taakkununnga ukiuni tulliuttuni arlalinni akissaarutissaagut. Uanga taanna paasisinnaanngilara, uanga imatut eqqarsarama Maniitsumi nutaamik atuarfiliunngikkutta Maniitsumut akisoorujussuanngortussaagami. Tassa nutaamik atuarfiliunnginnissamut akissaqanngilagut, nutaamik atuarfiliortariaqarpugut Maniitsup siunissaa qaamanerussappat. Nutaamik atuarfiliortoqarnissaanik Naleqqap siunnersuutigisaa akunnerit marluk sinnilaarlugit oqallisigineqareerluni taasissutigineqarmat kommunalbestyrelsimi suleqatigiit amerlanerussuteqarlutik itigartippaat. Assorujussuaq makatsiarpoq. Tassa uggornaraluartumik amerlanerussuteqartut taanna siunnersuuterput itigartippaat atuarfillu taanna atuarfitoqannguarput nutarterneqaannassasoq. Atuarfiup suliarineqarnissaanut 71 millioner koruunit aningaasaliissutigineqareerput, taakkulu atorlugit iluarsartuussineq qanoq annertutigissanersoq misissorneqarmat ilanngullugu misissorneqarpoq atuarfik tamakkiisumik suliarineqaruni qanoq akeqassanersoq. Saqqummiunneqarpoq tamakkiivissumik iluarsartuunneqassaguni qanoq akeqassanersoq, taannalu 125, 130 millioner missaanni akeqassangatinneqarpoq, taassumalu siunnerfigineqarnissaa uagut suleqatigiinninngaanniit innersuussutigivarput novembarimi qaqinneqassasoq. Suleqatigiillu innersuussutaat amerlanerussuteqartut akuersissutigaat innersuussullu novembarimi qaqeqqinneqarpat atuarfiup tamakkiisumik iluarsartuunneqarnissaa suleqatigiit siunnerfigerusuppaat. Aalajangernerput isumaqassaaq 71 millioner kisiisa atornagit, kisianni 125, 130 millioner tungaanut iluarsartuunneqarnissaa siunnerfigigipput. Maanna allarluinnarmut. Pilersuisussaatitaanerup atorunnaarsinnissaa Inatsisartunit akuerineqarpoq. Taamaalilluni utoqqalinersiallit siusinaartumillu soraarnerussutisiallit aappaminnik najugaqateqartut pilersuisussaatitaaneq atorunnaarsinneqarpat aapparisami isertitaat tunngaviginagit tamakkiisumik tapisiaqartalissapput. Naalakkersuisup Jess Svanep inatsisissatut siunnersuutaa Inatsisartuni ilaasortaasut ullumikkut akuerimmassuk piviusunngortussanngorpoq. Nunatsinni utoqqalinersiallit 2022-mi 4000-it missaanniittut Siusinaartumillu soraarnerussutisiallit 2500 sinnillit aappaminnik najugaqateqarput. Siusinaarluni soraarnerussutisiat qaffasinnerpaat qaammammut akileraarutit suli ilanngaatiginagit 10.000 koruunit missaanniipput. Akileraarusereerneranilu ilanngaat nalinginnaasoq atorlugu 8.300 koruunit tiguneqartartut Kommuneqarfik Sermersuumiit kisitsisit takutippaat. Pilersuisussaatitaaneq Naalakkersuisut atorunnaarsikkusullugu siunnersuutigereeraallu assersuutigalugu utoqqalinersiallit qaammammut aningaasat tigusartagaat 3.000 koruunit sinnerlugit ukioq nutaamiit qaffassapput. Nuannaarpugut aamma alloriarnermik siullermik taasinnaasatsinnik massakkut nikeriaratta. Tassa imaappoq utoqqalinersiutat taannaarnik utoqqalinersiuteqarnerup ukiut anguppit isumalluuteqarnissaanni inuttut illit aallaavigineqartut naatsorsuineq aallartittussanngorpoq massakkut atuuttoq aapparaisap sulisup allatullu isertitaqartup. Taakkua aallaavigineerullutik massakkut inissiisoqarput. Pilersuisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnera ukioq nutaamiit atuutilissaaq. Isumaginninnermi siunnersortit tarnip pissusaanik ilisimasallit allallu allamik atuuffillit nunatsinni kommuninersut 126 meeqqanik inuusuttunillu kingunerluutilinnik ikiuinermik Nuummi sapaatip akunnera una isumasioqatigiipput. Kommunimi atuuffillit meeqqanik inuusuttunillu sakkortuumik soorlu ajutoornermik, atornerlunneqarnermik, imminulluunniit toquttoqarsimaneranik nalaataqarsimallutik kingunerluutilinnik ikiuinerunissamut nutaanik najoqqutassaqalerusullutik isumasioqatigiipput. Isumaginnittoqarfinnimi sulisut meeqqanik inuusuttunillu kingunerluutilinnik ikiuisartut ilarpassui ilinniarsimasuunngillat. Ilinniarsimasuunngitsortavut kingunerluutilinnik ikiuinermik ilisimasakipput. Taamaammat isumaginnittoqarfinni atuuffillit pikkorissarnissaat pisariaqarpoq. Isumaginninnermut aqutsisoqarfiup inulerinermut immikkoortortaqarfiani tarnip pissusianik ilisimasalik aqutsisorlu Naja Lund Kielsen taama oqarpoq. Sikkilit innaallagiatortut inerteqqutaasut politiit oktoberip aallartinnerani nalunaarutigereeraallu inuit attaveqaqatigiittarfigisigut oqallittoqangaatsialerpoq. Tamanna pissutigalugu ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen suliamik misissuilluni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Aqqusinertigut angallannermut suliassaqarfimmi ullutsinnut naleqquttunik Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnissarput Naalakkersuisut pingaartittorujussuuaat. Taamaattumik angallannermut ministerip ingerlaavartumik oqaloqatigisarnerani aqqusinertigut angallannermut inatsisit nutarterneqarnissaat pillugu oqaloqatigiittarneq aammalu pisariaqarpat kimigiisernissaq ingerlatiinnassavara. Hans Peter Poulsen taama issuarneqarpoq. Aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfiup nalunaarummik allannguinissamut missingersuut maanna sulissutiginiarpaa taamaalilluni nunatsinni tamanut tusarniaasoqassalluni. Tamatuma kingorna aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfiup aalajangiinnginnerani Naalakkersuisut siunnersuut aalajangiiffigissavaat. Royal Greenland saarullinnik tunisinermut akinik appaareersorlu KNAPK akerliussutsimik takutitsinissamik ilimasaaruteqarpoq. Saarulliillu akiisa apparnerat nunarsuup sinnerani niuernermi akit allanngoriartornerata malitsigigaa Royal Greenland nittartakkamini allappoq. Royal Greenlandip saarulliit tunisat akii 10,75 koruuniniit 8,25 koruuninut, tassa 23 procentimik apparniarlugit oktobarip qulingiluaani aalajangiivoq. Tamannalu KNAPK-p isornartorsiorpaa, marlunngormallu Qanoruumut Nikkulaat Jeremiassen ima oqarpoq. Nunatsinni demokrati aqqaneq ingerlatsiviusumi kisermaassisutut taamaalilluni attavigeqqaarnagit aalisartut piniartut kattuffiat peqatigiiffiit allallu eqqarsaatigalugit taamanna appaapajuinnartarneq oqaloqatigiinnartaqanngitsumik taanna pisarnera akuerineqarsinnaajunnaartutut inissisimavoq. Europamili niuerfimmi saarulliit Ruslandimeersut akiisa 30 procentit missaannik apparnerisa malitsigisaannik saarullinnik tunisinermi aki appartoq Royal Greenland nittartakkamini nalunaarpoq. Sinerissap qanittuani saarullinniarneq Royal Greenlandip pingaarnertut aallutaasilagaat. Taamaammat ingerlatseqatigiiffittut nunarsuarmi niuerfinni pissutsinik sunnerneqarneq pinngitsoorneqarsinnaanngimmat suliffeqarfiup tunisinermi akimik appaanera niuerneq eqqarsaatigalugu iliuutsitut akisussaassusilittut nalilerneqarpoq. Takussutissami uani ersersinneqartutut Royal Greenlandip aallutaanut pingaarnernut, tassa saarullinnut niaquerlugillu erlaviikkat tunisinermi akit 2023-mi 30 procentinik apparsimasut Royal Greenlandip nittartakkamini nalunaarutigaa. Nunarsuarmi saarullinnut pisassiissutit 2 procentii nunatta pigigai, tassa nunatta kitaani sinerissap qanittuani pisassiissutaasut aalisakkerivissuaq nittartakkamini aamma allappoq. Tassa imaappoq Royal Greenlandip suliffeqarfittut nunarsuarmi tamarmi inissisimanera annikitsuaraasoq, nunarsuarmilu saarullinnut pisassiissutinik annikitsuinnarnik pisassaqarnerup malitsigisaanik suliffeqarfissuaq nunarsuarmi niuerfinni akit ineriartornerinut pingaarutilimmik inissisimanngitsoq Royal Greenland nittartakkamini tunngavilersuivoq. Naak tunisinermi akit appariartoraluartut Royal Greenlandimut saarulliit tunisat 2023-mi ukiup siulianut sanilliullugu 3000 tonsinik amerlanerusut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. USA-mi aallaasersortoqarmat inuit 22 pallillugit toqutaasut Ritzau allappoq. USA-mi naalagaaffimmi Mainemi politiit anguttarnimigut napparsimasoq 40-nik ukiulik aallaasersorluni toqoraasimasutut pasisartik ujaaraat. USA-mi naalagaaffimmi Mainemi politiit 100-likkaat angummik aallaasersorsimasumik Maine tamakkerlugu unnuarli ujaasilerput. Ujaarineqartoq tassaavoq 40-nik ukiulik Robert Card. Taanna illoqarfeeqqami Lewistonimi aallaasersoreernermi kingorna qimaavoq. Inuit 22 pallillugit imerniartarfimmi bowlingertarfimmilu kilometerialunnit ungasitsigisumi aallaasersornermi toqutaapput. Bowlingertarfimmi qimaaqqatarluni annattoq 10 minutsit isersimareerluni skuunit taarsissallugit peeruttorlugit tunuatungimini aallaasersortoqalertoq oqaluttuarpoq. Well, we were inside and just normal night of bowling and Isersimavugut unnuk nalinginnaasumi bowlingertarfimmiitilluta iseriasaarpoq nipituumillu qaartoqarpaluppoq. Palorniusoreqqaarpara matumut tununngagama tungaanullu qiviarlunga ingerlatiinnarpaarisaa palorniunngitsoq aallaaseqartorli takuara. Basically into where the pins are and climbed up in the machine. Brandon takunnittuusoq taama oqaluttuarpoq. Paasillugu aallaasersortoq bowlingertarfimmilu eqqoriagassat tungaannut qimaanermini maskiinap iluanut qallorluni toqqoriarnerinnarmini annappoq. Biilit Robert Cardip qimaanermi atugai kingorna nassaarineqarput. Robert Card suli tigusarineqanngimmat Lewistonimi illoqarfeeqqamilu ungasinngitsumi Lisbonimi innuttaasut isersimaannarnissaat oqartussanit kaammattuutigineqarpoq. Pisiniarfiit matoqqanissaat aamma naalakkiutigineqarpoq. Perumi præsidenti Dina Boluarte ikiaroornartulerisut malersorneqartut tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Perumi naalagaaffiup politiivisa kokaini 3 tonsit sakkutuut imarsiortut suleqatigalugit arsaarinnissutaasut takutissorpaat. Estamos detrás de ustedes. Malersorpatsigit aamma sulinerput ingerlateqqissavarput kiisalu sakkutuut aamma naalagaaffiup politiivinut tamakkiisumik tapersersuivugut. Ikiaroornartoq Perumi arsaarinnissutigineqartoq tuniniarneqarsimasuuppat 90 million dollarsit sinnerlugit, tassa koruuninngorlugu 635 millioner koruunit sinnerlugit isertitsissutaasimasinnaagaluartoq politiit ikiaroornartumik akiuiniartut pisortaat nassuiaavoq. Que en el mercado norteamericano Amerika Avannarlermi niuerutigineqarsimasuuppata 90 millioner dollarsit sinnerlugit naleqarsimassagaluarput. Akialu Europamut Asiamullu apuussimasuuppata qaffassimassagaluarluni. O en su defecto, Asia. Europami nunatsinnilu nalunaaquttap nikingassutai sisamaajunnaarlutik sapaatiuppamiit pingasuinnanngussapput. Nalunaaquttammi aasaanerani akunnermik ataatsimik siuartinneqartarnera Ukiuuneranilu akunnermik ataatsimik kinguartinneqartarnera nunatsinni atorunnaassaaq. Tassa Danmarkimi sapaatiuppat nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartinneqarpat maani nikisissanngilarput. Tamanna Air Greenlandimit piareersarfigineqartariaqarsimavoq. Nunatsinni oktoberip naalernerani nalunaaquttap akunnermik ataatsimik kinguartinneqartaraluarnera oqaluttuaannanngussaaq. Tamanna suliffeqarfiup nalunaaquttap qassinngorneranik pingaartitsiffiulluartut ilaata Air Greenlandip piareersarfigisariaqarsimavaa. Nalunaaqutaq nikinnissaa pillugu tassa piareersaateqarfigivarput imannak uku angalanissamut pilersaarusiornermut atortugut aaqqissuunneqarput. Nikittussaajunnaarlugit, nammineerlutik nikittussaajunnaarlugit, tassa automatiskiujunnaartikkallarlugit. Taanna piareersaatigivarput maani Air Greenlandimiinnaanniit. Timmisartukkummi angalassagaanni qassinut aallarnissaq tikinnissarluunniit nalunaaqutalersorneqartarmata aallarfissat tikiffissallu Air Greenlandimi allanngortiterneqartariaqarsimapput. Siullermeerluni nalunaaqutaq nikittussaanngimmat aaqqissuuppagut. Tamannalu suliaq ingerlaterujoornikuuarput nikinnissaata qanilliartornerata ingerlanerani. Oktoberip 29-ata kingorna angalasussat aallarfissat tikiffissallu allannguutaat pillugit ilisimatinneqareersimasut timmisartortitseqatigiiffimmi attaveqaqatigiinnermut siunnersortip erseqqissaatigaa. Tassa oktoberip 29-ata kingorna bilitsisinikut taakkua systemip suliarinerani nalunaaqutaq nikisikkaangatsigu SMS-innattarput, SMS-i taanna ima imaqarpoq, soorlu angalanissavit piffissaa nikippoq. Air Greenlandillu timmisartuanut nunatsinni Danmarkimut Danmarkimiilluunniit nunatsinnut ilaaniarlutik oktoberip 29-ata kingorna inniminniisimasut qassinut aallarnissartik qulakkeerluassagaat kaammattuutigineqarpoq. Kaammattuutigissavarput GL-normua misissulaaqqullugu taavalu nittartagatsinni Air Greenland.gl-imi imaluunniit Klub Timmisa appitsinni piffissaq angalaffissaq dobbelttjekkilaarneqarnissaa. Europap nunattalu nalunaaqutaasa nikingassutaat sisamaajunnaarlutik pingasuunngussasut Naalakkersuisut siorna maajimi siunnersuutigisaat Inatsisartut siorna ukiakkut ataatsimiikkamik akuersissutigaat. Tamanna suliffeqarfiit niuernermik ingerlataqartut isumassarsiatsialaasoraat. Europamilu nalunaaquttap nunatsinnut sanilliullugu akunnernik pingasunik siuaqqalernissaanut Air Greenland piareersimavoq. Allannguuteqarnissamut suliaq ingerlaterujoorparput, piareersimavugut, taannalu piffissaq aamma sivitsortoq atorlugu suliarinikuuarput. Taamaammat nalunaaqutaq nikittussanngorpat uagut systemigut piareereerlugit aaqqereersimassapput. Aap, tassa massakkut takusinnaavarsi Illip aallakaatitsiviani nikorfasunga. Tassami Illeq toqqaannartumik tassuugu silassami ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat aallakaatinneqartussaavoq. Unnummut saqqummiisussaq Maria Guite Christensen nikorfaqatigaara, paaserusupparpullu unnugu suut sammineqarumaarnersut. Tassa pisarnertut qulequttat assigiinngitsut pingasut sammiumaarpagut, ilaatigut isumatsattarneq eqqartorumaarparput. Moses Olsen taavalu Meqqusaalik nersornaaserneqartoq aamma sammisussaavarput unnummut. Aap, isumatsattarnerun sooruna unnummut samminiarissi? Tassa isumatsattarneq, depression, taanna inuit assigiinngitsumik aqqusaartagarivaat, tamanna ammasumik taamaattumillu aqqusaagaqarsimasumik maani eqqissilluta eqqartuiffigilaarumaarparput. Aap, soqutiginaq. Uagut aqagu Qanorooqtitseqqikkumaarpugut, isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu.